perempuan tiga sekali gua matiin. Allah Akbar. Udah ngapa ngasih gan ini, tanah saya basah, gan tanah saya basah ini. Tanah saya basah ini. Jorok lo. Bukan. Jorok apa lo? Takut tanah saya basah. Ngapa pipis di situ lo? Mau apa? Mau apa? Gan tadi saya jadi ngenyot, sekarang mau ngenyot lagi aja gan. Jangan banyak ngomong, diam lo. Kayak kiong. Sehari berapa kali ngenyot orang? Gua nyot kalau ampasnya belum tiris, gua belum. Mau apa? Mau apa? Gua minta duit. Oh, Lu denger nggak? Gua minta duit. Minta duit berapa? Berapa? Aduh, jadi apa-apain. Aduh. Ambil tambang. Buat apaan? Ambil apaan? Buat apaan? Buat apa? Ambil buat apa? Waduh, waduh. Ini kegeblok tiang ini saya. Aduh, buat apa? Duduk. Nih, tuh. Nih, Hah? nggak perlu kasih tantang. Ambil Ikat. diminta. Aduh. Ikat, ikat, ikat. Ikat, ikat. Aduh. Ngapain? Gua nggak usah diikat. Lu enggak. Gua nggak usah diikat. Yang diikat Penjara aja gua jebol. Jadi ikat mana? Dua-duanya. Katanya tadi minta duit, kalau diikat gimana mau ngambil duit? Ron, lu salah masuk kali. Apa? Lu salah masuk kali, Ron. Nggak ada peraturan salah bagi gua. Ini udah. Oh, benar terus. Ya, pokoknya rumah penjara aja gua nggak salah, gua masuknya. Apalagi rumah ini. Udah ngapain jangan jadi. Ikat. Ya ilah, ampun. Ya, masa sih gue diikat Maaf sih? nyonya, maaf. Biar gua aja ngikat ya. Tega sih. Nggak usah lu, mau apa lu? Ya, Mau mati lu? Nggak, kenapa aja diikat? Aduh, nyeri, sakit, sakit, sakit. Pelan-pelan dong lu lagi kerampok. Daripada saya mati, mendingan diikat biarin mati. Jangan banyak. Bini gua biar mati. Ikat apanya ikat? Apanya diikat? Ada. Wah, lah. Ampun. Wah. Mana dua orang lagi? Aduh, dia diikat emang lebih gede. Nyonya, Udah, nggak usah diikat. jangan. Nah begitu. Pelan-pelan dong tangan lu sono. Tangan gua manjur. Lagi juga kalau mau ngerampok mau pelan-pelan, minta duit pelan-pelan. Nanti dikasih deh duitnya, duduk, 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 duduk. Ron. Gini, Ron. Apa mau ngopi? Lu apa sebabnya jadi buronan? Apa sebabnya masuk Heh. penjara? Lu mau tahu gua buron? Gua di penjara seumur hidup. Wah, apa? Gua mau menang. Gua penjara gua seumur hidup nih. Kalau lu mau tahu. Di sini penjara lu. Nih, Bang. lu mau ngepin gua. Ah, Lu ngejek gua. Gua di penjara karena nyekek mertua gua sampai mati. Allahu Akbar. Mertua gua cekek sampai mati. Gua dihukum seumur hidup. Jadi Sampai mertua dicekek ini yang Pak Mali, si Mali sama Pak RT bilang katanya buronan mau di daerah kita. Iya kali mau di. Ampun abang ini. Beliin saya. Lu udah tahu, rupanya udah tenar nama gua ya. Lu emang tenar. Jangan culek-culek. Aduh, kalau masalah maling mah kagak yang tenar. Gua jilat angus lu. Waduh, ampun. Enggak, Dijilat siapa barang. buronan mau apa sih Minta duit sebenarnya? 100.000, Ya. jangan tawar menawar. Buat apa? Gua perlu duit. Begini Ron, kalau umpamanya 50 gimana? Ini orang Emang gua dagang jengkol? Kalau gua minta 100, ya 100. Kalau gua minta sejuta, ya sejuta. Ini masih untung 100. 75 aja, 75, Iya, 75 dah. 80. 75 75. Boleh 75 tambahannya bini lu. Boleh, boleh. Ajar. Bukan supaya selamat. Lu yang bilang gak kasih. Tuh, dia bilang Lu yang bilang Ya. gak kasih. Ya ampun ini sih. Kalau maksudnya begini. Ini maksudnya mereka kasih duit 100 melalui saya dulu dari kantong dia ke kantong saya baru ke situ gitu. Oh, lu perantara. Iya maksudnya supaya nanti situ dapat 100, nanti saya juga habis 10 di situ. Emang lu makelar tanah? Ron, gue sih bagaimana dia dibilang kasih 100, gue kasih 100, dibilang jangan. Ya kalau dipotong gaji, saya memang ngasih. Gua matiin lu, gua matiin. Sal, bilang matiin, bilang matiin. Gaji saya mah dipotong. Matiin. Matiin aja emang enak banget. Bang. Gaji saya mah dipotong. Pokoknya asal jangan leher lu putus. Aduh, kasih Ayo, dia cepet, biarin, Gan. cepet. Bang, bang, Gua bilang cepet, cepet. Aduh, Udah, Gan. tenang deh, tenang. Ayo kasih. Gan, cepet. Gan, Gan. Ya lagi. Dulu lu sama perempuan sedak seruduk lu keganggu. Ayo kasih, ayo kasih. Kalau lelaki gua matiin 1, kalau perempuan 3 sekali gua matiin. Allah Akbar. Udah ngapa ngasih Gan ini tanah saya basah, Gan. Tanah saya basah ini. Tanah saya basah ini. Jorok lo. Bukan. Jorok Apa lo? Takut tanah saya basah. Ngapa pipis di situ lo? Ron, tunggu gue ya. Gua ambil dulu ya Gua duitnya ambil ya. dulu ya. Jangan ikut lo. Duduk. Yang kedua. Nggak pakai. Enggak, gua nggak tahu kuncinya sama dia, kuncinya. Lu sendiri. Pergi. Iya udah ngapa Ayah, ganti. ayah yang nyimpennya duitnya. Aduh, ya ya. Iya. Tunggu bentar Gua ya. cekek lagi, gua gantung. Ya Allah. Ya lagi bang udah ngapa kan ambil. Duduk. Aduh, ini ngomong penting amat buat apaan sih? Lu tahu nggak? Gua buron juga kena nyekek mertua. Tapi gua punya anak bini. Makanya gua buron dari sono, gua inget anak gua belum pada sekolah. Gua buat biayain anak gua sekolah. Ketahuin punya anak nyekek orang. Tadi mah anak aja urusin. Aduh. Lu jangan pakai tahu urusan gua. Ampun. Gua nyekek kayak gua mau apain kek? Lu mau tahu urusan gua? Ampun. Udah, udah. Wes, itu udah bebayar. Lo kalau jual marah-marah lihat duit lo. Ini. Udah 100 kan mintanya 100. 100 jangan pakai hitung deh, percaya sama gue. Apa? 100. Orang jarang yang jujur. Enak aja lo jangan dihitung. Enak lo. Gua udah makan durian kali ini. Apa lo? Ngitung duit matanya kemana aja. Gua udah biasa. Itu duit udah habis masih begini aja. Asik kan? Bener ya? Aduh, duit udah. Duit udah. Amir. Amir. Terima kasih, Umar Mir. Amir, Umar Amir, Pak Amir. Aman. Terima kasih. Oke. Itu anuannya belum. Dadah. Belum pakai dada-dada segala. Dadah. Aduh, menjamin semua. Maaf, Amir, Bu Amir, bukan saya menyampurin soal keributan kekeluargaan. Ansip lu mau ngomong apa? Ansip lu udah bilang Ya, saya nggak mau menyampurin soal kekeluargaan. Ini nggak ada yang ribut. Ini jangan sampai terjadi adalah antara bapak dan ibu menimbulkan sampai membawa korban. Ini bukan masalah bawa korban. Ini bukan ribut. Ini lagi bilangin maling udah nyampe kemarin yang buron. Ah, mari coba lu bilang sama atasan lu. Bagaimana Li, bisa diatur nggak? Ya Tuhan. Ini mulailah. Mulai lagi. Oh, anjing gontong, tes Indonesia. Yang Terima kasih. bertanggung jawab benar-benar. Terima kasih, Teh. Betul. RTS Indonesia budak semua. Tulis RTS Indonesia. Lu saksin. Apa kita mah kenal di situ masuk Indonesia. Saudara yang berbuat mengadakan pengompasan, perampokan, pemerasan di rumah Pak Amir. Ya, betul. Ya. Memang Berani lu minta? 75, cepet. Gua kasih 75.000. Udah ngapa kan? Tapi lu balik lu. Balik lu ke penjara, pulang lagi. Jangan ngaju-ngajuin orang. Baik. Iya loh. Tapi kalau lu bohong, lu tuh sendiri. Gua gak pernah bohong. Mengapa gua dihukumkan lu udah tahu kan? Tahu? Ya. Apa lu cekek? Karena gua nyekek mertua gua sampai mati. Hmm. Kalau ini bohong. Lu mau kemana? Mau kemana lu? Curiga gua, curiga. Curiga apa tuh orang ngomongin cekek kalinya paling dulu. Mari itu duit. Kasih, Pak. Kasih, Pak. Cepat. Dengan dia nih. Kantongin. Dah, dulu. Apa permintaan lu? Permintaan gue cuma satu, supaya lo balik lagi ke penjara, jangan goda-godain orang, terutama nenek-nenek lo jangan sampai cekek. Teh. Sip. Ya ampun, sombong. Lu saksiin gua ngomong. Ngomong? Mir, Iya. semua gua penuhin. Setelah gua memegang duit 75, lu saksiin gua mau pulang lagi karena kontrak gua masih panjang. Kontrak kemana? Gua di Nusa Kambangan masih berapa tahun lagi? Baru gua jalanin 3 bulan. Di penjara kontrak. Anterin gua. Ayo, ikut. Itu duit buat apaan itu? Anak gua. Lu nggak usah tahu. Gua matiin. Aduh, ya, udah Ya, di nggak apa-apa borgol deh, masih Bang. mengamuk. Dia sadar kok. Udah di borgol masih mengamuk aja. Anggap aja kita nolongin Ikat anaknya gua. ya. Lu saksiin gua. Gua mau pulang lagi ke kontrakan gua. Mampus lu. Kenapa lu nggak bilang aja sih minta bye-bye juga gue. Lobang itu bener lo. Thank you.